Oleh-oleh. Kon dia. Céng, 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 céng. Laku udah mara yang lain nah. Oh. Oke, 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 oke. Jadi mengkeb pokol gedar dan ada liak mungkin. Dan ada udah manggil, manggil. Oh. Yuk, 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 sini yuk. Coba kok. Aku mental, iki muni tukang rekam, eh. Nuk juga. Eh, nuk dia toh. Ya, walau ingatan seni budaya Bali, ya. Maraga ngoyong di Bali, hidup di Bali. Seni budaya Bali, ya, pang sing punah. Yo, pimpin, yo. Seni kecak né suba kasumbung ring dura negara. Pang semangat. Sing ganti ayam. Bang Denny mara ya. Wah. Yén selingan, jangan pernah kecewa. Apa raga uli dini? Wah, sing sekegong ditu ngaduk-ngaduk satan. Dia nak itu sing ada minggu. Cuk! Berasa. Di. Itu, tepuk tangan, Big Bos. Berikan semangat, Big Bos, ini luar biasa. Cuk! Cuk! Sing nawang. Ah, nyén to. Sekenang bayu men bani mai, kéngkén kelawan ajin kéné tua. Mai, pok. Gedé bayu mai. Aku kan sing pandang bulu. Nama bulu nak sing ketumplu. Raga nelen mainnya. Semacam. Ah, bin wah. Loh, ada orang wah, ada orang kak. Nah. Aduh, pesu tekawan. Yén rasa-rasa yang demeng kéné Déwa Ratu. Dija alih, bin. Dija rarah, dija ruruh. Tiang gén no. Ajin kéné berege, termasuk berege. Teka kemenangan, panai doyok. Ah, sing. Makakin Cina encik-encik teka. Wak. Aya, Wak. Padahal tiang ampun tabé pukula ring Ida Rat. Betara sampun pikalih tiang polih ngayah ni dumun. Mangkin generasi sareng anak lingsir sareng pekak mangku sampun wénten dados tan kari ngénten. Niki panak mangkin berjuang. Kala tiang nak tan iya, tiang ketolih tabé pulun berjasa. Tapi Ida Betara Déwa Ratu. Semangat, semangat segong. Bipidan Ida Betara napak pertiwi. Berjanji. Ayah apa sing? Ayah amun mupah tu. Amun ayah oké. Nang upah sing ada. Nyén nang upah. Jani ké bekéwah apa doyok. Aduh, Kang Wang, Wak, ayah, Wak. Apa kan gitu? Sing ada panak méong. Pis. Mai nunas, temu nunas dor natur. Sira niki penonton ni kayun mangkin. Mapunia. Mapunia ring Ida Betara. Tiang ampun aja, cén sesari. Pragina né tiosang pang polih konsumsi kirang. Boya titiang énten Ida Dané, sayuwaktiang kayuné mangkin ring Ida Betara. Sampun nonton kan? Yén makta si rupiah ngiring. Tur ngepura sari. Aduh, ini titiang ngemik-mik. Aduh, déwék madan dini péh. Déwa Ratu Agung. Déwa Ratu Agung apa ya saja kadén. Harus jén kéto basa penasar si malu. Déwa Ratu Agung apa ya saja kadén. Ané saja bin kadén gitu. Cara gumi mangkin pun. Yén orang ten saja, saja. Yén kadén nak saja. Yén saja nak kadén. Covid niki mangkin. Sira bani ké Covid. Virus niki. Yén orang ten ada virusé, mabukti liu nak sakit. Oh, yén orang ada tepuk sing virus. Mawinan iraga sareng sami kadi pamapah prabekel duéné tuni durung awit, élingang protokol kesehatan, imbauan pemerintah. Élingang punika. Ingat pisan ibu. Adi pesan bapak ten ingat aja, pas pesan ibu, coba pikir ke. Ini wikan pemerintah, ingat pesan ibu. Iraga sareng sami puniki ning ranang murip ibu. Ibu Pertiwi. Yén Ida sampun, Ibu Pertiwi sampun duka, arah Déwa Ratu kadi sugra pukulun Ida Betara Mas Ceti, Ida man kabeh pulun ring tengah segara, ngemedalang merana jagaduh pragat mangkat ngiring mangkin ngrastitiang sareng sami. Aduh, ning ngelah adi kartala. Ya, liu tukang rekam kéngkén né gratis iki. Né nyep rekam nagih honor iki aliang. Sing ada dana. Aduh. Ngelah adi madan kartala tak buka dan ya. Kartala. Kar motor. Bahasa Inggris. Tala tanah. Motor tanah api? Api motor tanah? Traktor. Traktor. Ngeginane wan traktor aja jenenge jenuh. Weh, sing jari iraga. Iraga lén pelai dengan apa adané ke pariwisata. Lot kawan, ini lén ke gunungan. Dut. Dut. Jari anu, Dut. Pang ada ajak beli matimbang wirasa. Apa beli ini nih, gumin itu di semangat tuh. Ayo. Kamu siap? Laksanane ngardi Sotani raga madan dadi jatma manusa. Sing met-met ane madan. Setata iraga malaksana dane rahayu, rahayu malaksana, rahayu mapupon. Nah, kita jana mula sela, dia mupu emas, sela kanggoan. Ento. Pemula sing suud-suud iraga lakar mengkaki rahayu. Hah? Dewa Ratu Beli. Nggih. Yan imone-imone jaya beli sepet. Dija sing alih sepet. Ibu nang kene tu. Alih-alih ci. Beli ci sepet sing ada. Dagang sing ada dini. Dagang? Dagang sing ada. Adi sing ada dagang, kengken? Ya, alih dagang ini nak dagang terbatas di bumi dia. Apa situasi bukan? Iya, ayo menuruti anu pemerintah. Oh. Tahu kan? Nah, mula tukang ngulati tujuan iraga mamurip, ane madan, apa adane Darma Rahayu, pedarma ane panjang di bumi. Nah. Itu seperti ada semangat ngayah. Nah, nyebrang sembayu. Nah. Jalan gitu. Tinggal majalan, males dia ngomong. Gut. Oh. Gut. Kéngkén kako jeg sing masaut dia ngomong. Jalan ambil ya. Jalan olahraga lu, ci wali gunung, nang ci gesit kan, nyak cerbling nang ci. Cok lius ci jabli. Hah? Gut. Kéngkén tadi sama Dori nang kan ajak ayah nih. Beli mah kita ningalin apa? Hah? Begitu ningalin kan? Tuh, dunyan, jero mangku. Donggo ngayah panganu daksina ilang santuné. Sing apa? Tugas kami jero mangku ngayah daksina ilang. Apa dadi itu sing ada nyuh adi? Adi ci dini apa ci nyuh santun gajah? Coba, coba, niki nyuh santun mata niki. Nyuh santun niki mata. Mawin Ida Betara sing ayo melinggih siki tu. Kéngkén tu. Kéngkén ni Betara melinggih siki licin. Bisa mebohok. Kak beli perawatan santen. Ngasang orang beli ni. Beli sing ngajak dia mun ada ni kéngkén tu, tu jalan ni tu. Iwasin. Oh, kéngkén. Weh, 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 stop, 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 stop. Kemana itu? Nah. Diam, diam. Kemana itu? Jangan pulang. Nyep dan man. Weh. Nyak kaundang tiang liak sira ja mulih. Jaki. Ya kan ada watang kaundang tiang liak. Bang. Hah? Kaundang liak. Kaundang liak cara kami. Tuh kali no mapamit budal. Liak undang. Apa undang? Pejabat undang kan. Duh. Oh. Demen ati man ngayah. Duh, éwon ati beli. Napa pertiwi betaran di dini? Betaran ajak makejang sing nyebli. Oh. Pengiwi ya. Oh. Péh, beli ajak cai, nu mati di kéténg di dua, oh, di telu. Pulung cokor tu. Wakil gubernur tedun itu. Tu ini tu. Kalane nabdab di sepeduran itu ada. Tuh, ini. Pamekas téh ni cantik cinan sang rumaga pamimpin dina kadi pengurus ini di masyarakat itu. Wah, mau perlu. Dot. Oh. Ci nyamat Désa Medan, ci beli ya. Tawang ci Désa Medan tu ya ni. Yé, jani nak lén prajuru dinas. Aja adat dia. Oh, anyar prajuru dinas. Anyar, generasi. Sing cara di gumi ci nak mapak pasih di Gelalang. No, sing prajuru. Generasi muda masih. Oh, pang ada generasi penerus. Medan, medangi. Itu jani. Medan, medangi. Awang aja dia ni. Oke, lo. Ni medan medangi. Medangi. Bangun. Bangun. Ané sirap bangun. Kupas tu. Oh, ané sirap pang bangun. Pang bangun, pang ingat. Nah. Enak sirap tu kan saya ingat. Oh. Ané engsap, pang nya ingat. Ingat kenapa? Ingat kenapa tu? Besik ingat ke nukudan. Nah. Kedua ingat ke pelekadan. Yo. Jelekan. Tu pang ingat. Ané nomor telu. Nomor telu. Penyiwi ya. Ring Ida Betara, ané ada di wewidangan jagat ini di Medan. Ida Betara Mas Tuti. Iya, anak kuda mawarsa di ngasang orta ni Ida sing kain tedun. Jani suba kalah jani lakar tedun nampak. Pertiwi, manja pidan, kuala. Kondén cara jani gumi tu. Kondén situasi. Oh, situasi sing cara jani. Oh. Limang ayah malu. Kulo sing cara jani gitu. Oh. Good. Pamekas cai ngajak beli. Ada dini jani nyerita. Ada né lantas beli kalawan ican dini di Tok Langkit. Di Besakih. Ya. Ngiring kadi pamargan Ida Sugra Pakulun. Pang sing ci kena ke Cakrabawa. Ya. Ring linggih Ida. Ya. Ida Hyang Putra Jaya. Beh, Déwa Ratu. Yan kakanan Ida né Déwa Ratu seneng maingon-ingon. Maingon-ingonan. Sarwa satone. Ah, beburon. Ida nak mula pradnyan. Ya. Widagda. Kéwala beli. Sarwa bhinéda né sing dadi pasakan di jagat. Nak di gumi patuh cara beli ngajak cai. Nah. Beli kéné jeneng beli, apa ya mabédan ngajak cai, ci uli gunung, ci uli Tegallalang. Iya. Kéné jeneng ci seming lécék sing cara beli. Kéné sing kéto tuh. Uli jemak, uli dadaran ci di gunung jelas becik jak perangkat nar jukut. Kéné becik. Becik sing ada bé itu di gunung. Oh. Lén beli lén ini. Yang beli kéngkén? Men ini puah pasih. Oh. Ada né madan kelebih beli sokan. Wih. Kebelah batu sop saté kambing. Jak sorot méwah. Kéné sop beli tuh sarwa bébéané. Ah, kéto ada di dagang nih. Beli kan aja praktis. Ci jak jukut bayam, ci jukut kangkung, itu di gunung kéné nyenang, seming lécék. Kéwala ada pangidih cangé kan beli nah. Widih. Liu tinggal-tinggal cang anaké cara jani, kereng narbé, kereng narbé celeng, kereng apa adané ikan laut. Hah? Cang liu kena tensiné naik. Bisa jandut. Liu nak jani. Jatun jeneng apa? Ulian maajeng-ajengan sing bisa. Hah? Yén mula bisa membatasi laka raga maajeng-ajengan, ulam bé, oh, itu ngangwan. Nah, ujang tolakan tantang beli pemekat. Tadi, nah. Tadi. Nyén itu. Pragat sapa ini? Nyén. Beli tanduk. Adi lén sana-sana. Adi lén kéngkén. Betaran. Begitu. Oh. Nah, ada waktu gitu. Saudara, Ratu. Kasuhunan titiang Palungguh Iratu. Eri, sapa wijilan Palungguh Iratu sampun panjak ebek puniki ring bencingah. Lain ya. Ya. Pang mecina sepemedal kelang ketegagu. Ini hilang habis tempenya. Nak maraga apa adané ke prabot. Nah. Yén lakar medal. Ulung nyang. Pak Mecina sepemedal itu. Ah. Nah. Bontah ci gigis ngedék besbok. Ah, saya mama kesobek. Tuh. Kata kumpul. Lanjut kan dia malu. Oh, lanjut kan ya? Ngawirna sang ané mireng. Ngawirna sang mireng. Panjak sami sampun ring bajingan. Bang. Pok. Bang. Acepok. Dia cepok. Bener. Itu anu. Adi kéto munyin pukul ngireng nih. Dados kadi puniki suaran gedong nih. Tuh. Ya. Sekoné cai nepak gendongan itu. Kepitan nak gamoné malu. Iya. Jak engsap, jak bedropon beli tuh. Beli ulah. Bener kéto munyin pukul itu. Ah. Jak bang pok. Eh, Tut. Iya. Ah. Ya lakar nyuarang ula pantes tuh. Oh. Pukul nak maguna. Hah? Pukul di apa dana di pura nak lén. Pukul di pura lén. Pukul balé banjar lén. Oh, gitu. Pukul kubu lén. Oh. Pukul puri selén. Jadi, iki yang mangkin umur dia akan melit nang kaman pukul itu. Melit nang kaman pukul. Yé lakar paos itu gitu. Oh, gitu. Yé lakar nepak pukul tejil. Oh. Melit nang kaman malu. Melit nang kaman né. Belit nang kamané jemak anu nepa-nepané lu né. Oh. Mara tumplu. Tuh. Iki ah. Di tumplu. Yén bengenah bolongné mara tepat. Cara I Wayan Somo ci ngomong. Wéh, Wan. Hah? Wak juru uli dini ngenah masih. Dong orang itu, sandi orang itu. Wak gitu. Ayo, oh, terus, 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 terus. Yang sampun siaga. Enggak ada ibu yang ngomong. Loh? Ayo medal. Gak, Ci. Sing dadi, Ci, mun ida medal, Ci.